Mayap a abak pu kekayu ngan, atyu tana king kadua nang Domingo, Oktaba ning aldo ning pamanyubling mebie. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan da ring makatuki, Apostolado ning Panalangin, EMHC, Rodil Gutierrez Jr., Andy and Raquel Castro, Calaguas family, Genuino family, John Trey Genuino, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, para king special intention nang Debbie Razon, king pamagligtas nang pamaglakbe nang Rodil Gutierrez Jr., para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Sr., Jose Roman Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, Alejandra, Charlie de Guzman, Alberto, Francisca David, Dolores Gruba, Josephine Gruba, Angelito Sandig, Christian Pecson, Paterno, Teodora Felix, Ignacio and Perla Miranda, Reynaldo and Ernesto Carbungco, Marcelino Carbungco, Macaria Castro, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabeng ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, at ing lugud na ning Dios, at ing pamikagum king Banal a Espiritu, parati yang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Iti pu ing kekatamung kawalung aldo na ning Oktaba na ning Paskua, ing kaduang Domingo na ning pamanyubling mebie ning Ginu. At iti pagselebran taya mu naman ing kapiesta na ning Dibinung Pakalulu o The Divine Mercy Sunday. At iti pu telaga neng Saint John Paul II anyang Great Jubilee 2000, uling iti ing inyad na ning kekatang sinubling mebie Ginu kang Santa Faustina Kowalska, metung yang mystic ampong missionary na ning Divine Mercy. Nang ining aldo nga iti, de sablang taung sumisi, simba, at mataktak manyad kapatawaran king Apung Ginu, reng kasalanan da mipatawaran la. Kapamilatan na ning kekatamung pamangumpisal. Kaya ngening aldo nga iti, ngana ning Ginu kang Santa Faustina, reng sablang gripu na ning pakalulu, mibuklat la. At iti metung yang grasyang mamagus king kekatamung kasalpantayanan king Ginu tang Jesucristo. Sisian tala ing kekatang kasalanan, lalung-lalu na na itamu, e tamu migsantung king dibinung pakalulu ning Ginu, kareng sablang a kasalanan tamu na gagawa tamu bilang tau. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, nga mu kekami, ing kapayapan manatili kekayu, Kabang atyu ka busal mi king kekang amanu at king kekang katawan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, nga mu kekami, ing kapayapan manatili ya kekayu. Kabang patawaran mu ring kasalanan mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, nga mu kekami, ing kapayapan manatili kekayu. Kabang tutuburan mu keng miyatad king kekang kapayapan karing sabla, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Amen. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kapayapan karing taung kanyang kakailub-luban, pupurian da ka, paparangalan da ka, samban da ka, king salamatan da ka, uli ning ligaya, Dios Kordero ning banua. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, Anak na ning Dios, ning Dios, Anak ning Dios, Anak ning Ibpa, ikang milalako king kasalanan ning yatu, tulungan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, king Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua at Dios ning pakalulu, e ne penintunan i Jesus busal da ring mete, uling mabie ya at meging Ginu ning bie. Ibat karing danum ning kamatayan, babangun mu kami kayabe na at pabayu ing pigkalaman mung bie karing kaladua mi. Palabungan mu kami karing pusu mi't kaisipan, kaniting sinubling mebie, Ginu, at pirakayanan mi kang Kristo, at saupan mu kaming sumulung anting kekang balayan, painturu king kaganapan ning bie alang angga, kayabe mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ding kapatad, ginamit da ing karelang oras king pamagaral king turu da ring apostol. Miyabe-yabe lang anting metung a pamilya. Misasanmetung la king panalangin at misulu-sulu la king pamamirasung tinape. Pauli la ring dakal a makapagmulalang bage a daraptan da ring apostol, mikatmuan la ring sabla king takut king Ginu. Menatili lang misasanmetung ding sablang talasalpantaya at ing sabla rang pibandian para karela ngan. Pemisali ra ing karelang kayatinan at pibandian, at ing ayabli ra, pirake-rake da karing sabla, agpang king pamangailangan ning balang metung. Balang aldo, miyabe-yabe la mititipun king templo at misusulu la karing pamamirasung tinape king karelang pibale-bale. Misusulu lang mitmung saya at katapatan. Pupuri la king Dios at ikua ra ing mayap dang pilubluban ding sablang tau. At aldo-aldo, daragdag na la karela ning Ginu ding mangaligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Munye kayung mayap a kapasalamatan king Ginu, uling mayap ing lugud na alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan ihayag da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding pari ning Dios, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba keya, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Maybug kung miragsa inyang gipitan da ku, ing Ginu pigkaluban na kung kasaupan. Ing Ginu gagawa na kung mayupaya at masikan, ya ing kaku babie kaligtasan. Kekayung pakiramdaman ing masayang dalit ning tagumpe, karing tolda ra ding memalen ning Dios. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Ing sikwil dang batu ding manalakad bale, ya naman ing linto, peka maulaga. Kanita ing Ginu, yang makikarampatan at tune magmulang lalawen. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampong magsaya. Munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, ing lugud na alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo. Purian taya ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na ning maragul nang lunus, pigkaluban na katamung bayung bie, king kapamilatan na ning pamanyubli nang mebie Jesucristo. Iti ya ing mangatmung mabie kapanayan kekatamu, inya manaya tamung tanggap king e mu nanung kanuanan a sasadya na ning Dios para karing keyang pinili. Sasadya na iti para kekayu karing banua, a nung nu e malyaring marunut o masira o kumupas. Makapanaya iti para kekayu. Ikayung liligtas na ning upaya ning Dios, king kapamilatan na ning kasalpantayanan, kabang panenayan yu itang kaligtasan a makasadyang mipakilala king kawakasan na ning panahun. Sukat kayung tumula tungkul kaniti, bista man king kasalukuyan, e yu alisyan ing miyatdanan lungkut king ditak a panahun, uli na ning miyayaliwang kapagsubukan a kekayung daralanan. Miraras la reti kekayu, bang masubuk ing kadalisayan na ning kekayung kasalpantayanan. Angyang ing gintu a malyaring malaso, masasubuk ya pa naman king api. Makanyan mu naman ing kekayung kasalpantayanan a maygit mal kesa king gintu. Kailangan masubuk ing katapatan na. Kaybat nang mesubuk at saka ya manatili ing kasalpantayanan yu. Kanita yu pa ayasahan ing magkamit kapurian, ligaya at dangalan king aldo a mipakilala ya i Jesucristo. Kaluguran ye, bista man e ye pa ikit. Panwalan ye, bista man king kasalukuyan e ye akakit. Inya mipamatulan kayu king maragul at makaligayang tula a e na larawan ning amanu na ning tau. Kakamtan yu ing bunga na ning kekayung kasalpantayanan. Iti ya at ala nang aliwa, nune ing pangagapus yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu, parangalan taya ing mayap a balita. Maniwala ka kanaku, Tomas, uling ikit mu ku. Nuan la retang maniwala kanaku, bista man e ra ku ikit. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang bengi ning aldo mu ring ita, ing mumuna nang aldo ning paruminggu, ding pasbul pakasara la ketang kuartu a nung nu la migkulung deng alagad, pauli ning takut da karing Judio. I Jesus nganang kanita, dinatang ya at tinalakad king busal da, at ngana karela, "Ing kapayapan manatili ya kekayu." Kaybat nang sinabi iti, pepakit no karela reng keyang gamat at ing keyang katalindikingan. Ding disipulo, mikatmuan lang tula panakit da king Ginu. At pasibayu ngana karela, "Ing kapayapan manatili ya kekayu. Nung makananu na kung tinubud ning Ibpa ku, makanyan da kayu namang tutubud." Kaybat nang asabi iti, pengisnawanan na la at ngana karela, "Tanggapan ye ing Banal a Espiritu. Detang patawaran yu kasalanan, mipatawaran la. Detang e yu patawaran kasalanan, e la mipatawaran." Ngeni i Tomas a mayaus kambal, metung ya karing 12, e re kayabe inyang dinatang i Jesus. Inyang ding aliwang alagad, belita ra kaya, "Ikit mi ya ing Ginu," mekibat ya. "Subali mu nung akit ko reng bakas a likuan da ring paku king gamat na at tagkilan ing kanakung gamat, ing keyang katalindikingan, e ku maniwala." Walung aldo kaybat na nita, ing alagad pasibayu lang atilu king bale, at i Tomas kayabe ra ne. Ding pasbul, pakakabat la. Dapot i Jesus dinatang ya at tinalakad ya busal da, "Ing kapayapan manatili ya kekayu," nganang sinabi. Kaybat migsalita ya kang Tomas, "Itagkil me keni ing kekang taliri, lawen mu o reni ring gamat ku. Iabut me keni ing kekang gamat at ibili me king katalindikingan ku. E na ka magduda, nune maniwala ka." I Tomas mekibat ya, "Ginu ku at Dios ku." I Jesus ngana, "Maniwala ka uling ikit mu ku. Nuan la retang bista man e ra ku ikit dapot maniwala la." Dakal pa mu rin deng aliwang wagang depatan nang Jesus at tengalan da ring alagad, dapot e la makasulat kaniting libru. Deni misulat la, ba kayung salpantaya king Jesus ya ing Kristo, ing Anak ning Dios, at king pamanalpantaya yu, magkamit kayung bie king kapamilatan na ning lagyu na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At pasibayu, Happy Easter. Happy Easter pu. O, greet yu reng siping yu, Happy Easter. Okay pu, balu ku dakal la reng taung puyat ngeni, kasi menalbe la king concert nang, nanu lagi, Black Eyed Peas, e? O, atilu pu i Black Eyed Peas na bengi, king reunion da reng Sapang Batu Elementary School. Nya reng tau lalu mengapuyat la, lalu na reng megaral king Sapang Batu Elementary School king karelang alumni homecoming. At ita pa pu king oktaba na ning pamanyubli nang mebie ning Ginu, at ing Domingo nga iti ausan tayang Domingo ning Dibinong Pakalulu. Nya kakit taya pu ining icon keni king kekatang arap, ne pu, ing image na ning Divine Mercy na itamu pagselebran tamu ngeni. Tiwala. Magdalang tiwala. Last week pu, mibalita na ing Iran ampo ing Amerika atin lang ceasefire agreement. Thanks be to God. Bakit? Iti ing pagasang maluat ta na pung panenayan. Bakit? Kasi, kariting ceasefire a iti, iti pu, ne, ing Strait of Hormuz, iti mibuklat ne. Aliwa mu ita, reng pung matas a presyu na petroleum products deti mibaba la. Thanks be to God. Next week, ating rollback ne. At nanu pa, ing buri nang sabian niti, ing magdalang kamatayan karening bansang areti, ing karelang pamamomba, ampo reng karelang pamanyira, iti tuknang. Pero, nanung ikit tamu, pasibayu, ing pung kaguluan iti megumpisang pasibayu. E la pa pu megumpisang misasabi king karelang ceasefire, Pero ini pung Israel, ginawa neng offensive o attack against Lebanon. Karakal da reng mete ne. Karakal dang mengasira. Thanks be to God, ala pung meteng Pilipino. Pero, nanung migdala kaniti? Pamagsuspetsa, lalung-lalu na king Iran. Ne? Na ing bang Amerika, ampo ining Israel, ila sinseru la king karelang buring gawan na ating ceasefire agreement. Kaya pu, kasakit ne, lalung-lalu na, patse pisabian ya ing tiwala. Ngening panaun tamu pu ngeni, aliwa mu pu ing pera ing masakit panintunan. Nune ing pekamasakit panintunan ngeni, balu yu nanu? Tiwala. Ne? Lawen yu reng siping yu, apagkatiwalan la rin. Apagkatiwalan la kaya. O, pota pu, ing kasiping mu, menutang ya keka, e na bisang mamayad. Ne? Apagkatiwalan me pa kayang pautangan pasibayu. Aganaka ke pu itang kanakung kakaluguran, pota pung muli ing kayang asawa ibat king obra. Potang lukas na na ning asawa ning kayang imalan, balu yu nang gawa na? Bawa na. Ne? Babawa na talaga. Bakit babawa na? Pota kanu ating aliwang pabanglu na dinikit king mala ning keyang asawa. Ikayu ba, gagawan yu ita? Na? Asawa mu ne, pati mala na, e mu apagkatiwala. O. Kaya pu, kasakit pu ing pung tiwala ngening panaun a iti. Bakit? Kasi, dakal dishonesty ne. O kaya, dakal a betrayals a malilyari ngeni kasalukuyan. O kaya pu retang inconsistencies or even, ne, retang dishonesty na itamu aranasan tamu. O kaya, retang false promises, ne, ampo pung, o, na e katutuan ing akakit ta ngeni. Dagdag pa kaniti, yapin ya pu ing artificial intelligence. Ikayu pung matua, balu yu pu ing artificial intelligence. Iti pu, laganap ya ngeni king pung internet. E mu na balu itang akakit mu nung tutu ampong ali. O kaya, ita pung, o, retang balitang akakit tamu king Facebook. E ta balu nung iti tutu ampong ali. Kaya pu, neng kai e ta magtiwala. Lalung-lalu na pu king social media ngeni because of this artificial intelligence. Balu yu pu, ing malilyari ngening panaun ta ngeni, yapin ya ing alang tiwala. Iti ing akit tamu king kekatang ebanghelyu ngeni. Itamu, balu ta ining ebanghelyu ta ngeni, yapin ya itang The Gospel of the Doubting Thomas. At nanu ing root cause na ning keyang, o, pamag-doubt? O kaya, nanu ing kayang ing root cause na ning keyang alang tiwala? Yapin ya pu itang ya aliwa naman e magtiwala uling ala yang kasalpantayanan, nune e maniwala kasi itang dela na nang alang tiwala kareng kayang kayabe disipulu. Kaya pu, ing kamatayan ning Ginu tang Jesucristo king krus, nanu ing sangkan na niti? Kareng taung na menganyaya king Ginu, rening mig-betray king Ginu. At ninu reti? Mumuna, Judas Iscariote. Pisali ne ing Ginu king alagang 30 pieces of silver. O, i Pedro, na iya, o, linigad ne ing Ginu. E mu minsan, e mu adwa, nune atlung beses, agyang pengaku na, mate ku kayabe mu." At dening aliwang apostol, nalikwan de ing Ginu, anyang, o, medakap ya. Kaya nung lalawen tamu pu, anyang sinabi da reng apostol, "Ikit mi ya ing Ginu." Meniwala ya? Ali ya. Bakit? Kasi reng magsalita kaya na ikit mi ing Ginu, e la pagkatiwalan a tau. O, na ila, o, penganyaya re mismu ing Ginu, at ngeni babalita yu kanaku na sinubli ing mebie ing Ginu? Palage yu, o, panwalan kung agad ite kekayu? Ne? Na palage yu, tanggapan ku ing sasabian yu? Kaya ing sinabi nang Tomas karela, ngana, "Anggang," nganang, "e ku akit deng marka ning paku king gamat na ampong bitis, anggang," nganang, "e ku ikabit deng kanakung taliri king sugat ning kayang katalintikingan, e ku maniwala," ngana. Bakit? Kasi nung akit tamu king kekatang ebanghelyu, i Tomas, e ya pu doubting Thomas. Nune ya metung yang, o, honest Thomas. Ne? Parati tang sasabian, doubting Thomas ya kasi, bisang maniwala. Ali! Very honest ya i Thomas. Bakit? Kasi atin yang practical mentality, e. Ing sinabi na ngana, "Anggang," nganang, "e ku ikit. Anggang," nganang, "e ku atalan. Anggang," nganang, "e ku alapitan, e ku maniwala." Kaya nanung pantunan nang Tomas king kekatang ebanghelyu ngeni, ya pin itang honesty, itang katutuan na bang kanita iya maging sure ya na ing Ginu iya sinubli yang mebie. At ya pin iti ing pantunan nang tiwala. Kaya anya pung mikit la, makatipun la king metung a kuartu makakabat, at dinatang ing Ginu at ing sinabi na, "Ing kapayapan manatili ya kekayu." At lepitan ne i Tomas. Nang sinabi na kang Tomas, "Mena ka keni, Tomas. Bang kanita maniwala ka, o, talnan mo reng sugat ku. Kabit me king talintikan ku ing taliri mu. E na ka sana magalinlangan. Nune, maniwala na ka." At kanita ne sinabi Tomas itang kayang greatest profession of faith. At nanu itang kayang greatest profession of faith? Nanu ing sinabi na? "My Lord and my God." O, kaya pu, ngana ning Ginu kaya, o, ngeni maniwala na ka, uling ikit mu ku. Kapalad da retang taung agyang e ra ku ikit, maniwala la kanaku. Ikayu pu, maniwala kayu king Dios? Maniwala kayu? Wa, maniwala tamung atin king Dios. Pero magtiwala kayu kaya? Aliwa mu itang maniwala ka, nune magtiwala ka. Kaya pu ngening aldo nga iti, itamu pu pagselebran taya ing pung Divine Mercy Sunday. At iting Divine Mercy nga iti, iting inyad na ning Ginu tang Jesucristo king metung a mistik, i Santa Faustina Kowalska, ketang kayang kumbento king Poland. At nanung sinabi na? "Pagselebran yu ing kanakung pakalulu balang kaduang Domingo ning pamanyubling mebie." Kaya iti pu ing gewa nang Pope Saint John Paul II, anyang Great Jubilee 2000, na telaga ne ining kapiestan a iti bilang metung a regalu king mabilug a Santa Iglesia. Nung ninuman ngana reng sumisi kareng karelang kasalanan na mataktak, magbalik lub king Dios, ila tanggap de ing grasya ning pakalulu ning Ginu. Kaya kasanting na pu ning selebrasyun ta nga iti, na ing kayang dibinung pakalulu na dapat tang pagtiwalan. Kaya keni pung iconography na ning Divine Mercy, dapat iting makasulat ketang lalam. Nanu itang makasulat ketang lalam? "Jesus, I trust in you." Bakit ita ing anyara ning Ginu, "Jesus, I trust in you"? Dakal nang tau ngeni reng e magtiwala king Dios. Nung keni pung Sapang Batu, reng e gana-ganang Kristiano magtiwala la king Dios, karakal sigurung sisimba ngeni, ne? Karakal sisimba. E la mu pu kabud mamalengki ketang talipapa. Mailita mu, ne? Pero ita ing tutu. Ining makalungkut a malilyari ngeni king bie tamu, e. Wa, ne? Maniwala ku ating Dios. Pero ing kutang, magtiwala ku kaya kaniting Dios a iti? Ya pin ining Divine Mercy, e. Kaya ating gera ngeni, balu yu, reng pung bansa ngeni, kaninu la magtiwala? Sing karakal nuclear weapons. Sing karakal drones, sing karakal ammunitions, sing karakal material a pakamate. Ining makalunus ngening panaun ta ngeni, kesa ketang magtiwala la king Ginu na magdalang kapayapan. Bala tamu pu, rening karelang o ammunition sa reti, ilang tune magdalang kapayapan keti king yatu. E tutu ita, lonta ning malilyari ngeni king Middle East. Mantun lang kapayapan, pero nanung malilyari? Patayan. Gera. O, te tamu magtiwala king Ginu. Kening sinabi na kekatamu king ebanghelyu, ing kapayapan manatili ya kekayu. Kaya nung lalawen taya pu, ining kapiestan a iti, iti kapiestan yang tiwala king pakalulu ning Dios. At makananu ing magtiwala? Mumuna, ing tiwala, iti ing umpisa na ning kapayapan. Ne? Kaya pu, ing mumunang regalu ning Ginu, anyang sinubli yang mebie, ing kapayapan manatili ya kekayu. Palage yu pu, potang dakal tamu suspetsa, potang dakal tamu inala, payapa ka. Ali ka. Kekayu mung ating asawa keti, detang taung seloso ampong selosa. Tipa ya king bale ing asawa mu, isipan me. Nukarin ne naman kaya munta ing tau ngeni? Kabanglu na, pota puntalan ne ing kalusisi na. Sumawa kang mimisip. Ala kang kapayapan. Bakit ala kang kapayapan? Kasi ala kang tiwala. Ne? Agyang karing anak yu. Neng kai reng anak yu, o, ika ing pengari, mimisip kayu, Diyos ko, ala pa rin ing anak ku. Nukarin ya kaya miras? O. Kaya pu, potang ita mu, ala tang tiwala, ala tang karatunan. Kaya pu, ing pung regalu ning kapayapan a binye ning Ginu, ya pin ing regalu na ning pamikasundu. Potang dakal ka kapate, kapayapa. Sabi ku pin, agyang atin ka kilub ning pisamban, potang akit me ing kapate mu kilub ning pisamban, e me manapakling kekang batal, e. E manasabi kayang peace be with you. Kaya ngana ning Ginu, king kekatamung ebanghelyu, ne? Ing sinabi na ngana, o, tanggapan ye ing Banal a Espiritu. O, retang patawaran yu, mipatawaran la, retang e yu patawaran, e la mipatawaran. Kaya ining kapayapan a iti, na magdalang pamikasundu, na magdalang kapayapan at karatunan kekatamu. Kadua, ing pung tiwala iti magdala yang kasalpantayanan. Kasanting na pu ninung sinabi na San Pedro king kekatamung kaduang pamamasa. Bakit nganang sinabi, o, agyang e ye ikit, kaluguran ye. Agyang nganang, o, E yu aintindian ngeni, pero panwalan yu. Kaya ngana ning Ginu, kapalad da ngana retang e menakit kanaku, pero maniwala la kanaku. Bakit? Kasi ing tiwala magdalang lugud, nganang San Pedro kekatamu. Bakit? Lawen yu na king pamikaluguran. Potang king pamikaluguran, alang tiwala, masira ing pamikalugud. King pamilya. King pamilya, nung alang tiwala, masira ing relasyun, lalung-lalu na kareng miasawa ampong mianak-anak. King Dios, nung ala tang tiwala king Dios, e lumalam ing kekatang kasalpantayanan. Kaya pu ing tiwalang a iti, magdalang kasalpantayanan kekatamu. At katlu, ing tiwala iti magdalang relasyun kekatamu. Bakit? Kasanting ning sinabi ning kekatang mumunang pamamasa king Acts of the Apostles, o, kukwentu da na itang communal relationship da reng Kristiyano. At makananu kanu ing communal relationship da? O, makiramdam la king turu da reng apostol, manalangin lang abe-abe, o, pipirasuan de ing tinape, o, miabe-abe, at nanu pa ing karelang communal relationship, pisali deng e gana-ganang bandi da, at ipamie ra iti kareng mangailangan. O, ika pung Erning, o, apisali mu ing pibandian mu at pamie mu kareng aliwa. Kasakit, ne? Pero iti ing gewa da dening mumunang Kristiyano, atin lang communal relationship, uling ing tiwala ra king bawat metung at metung. Iti ing pagselebran tamu pu ngening aldo a iti, ining Divine Mercy Sunday. Metung kareng masakit panintunan ngeni, yapin ya pu ing tiwala. Ne? Bakit? Uling ing tiwalang a iti, metung yang ugali na ning metung a Kristiyano. At iti manibatan king kasalpantayanan ta king sinubling mebie Ginu. Jesus, I trust in you. Ngana ning Divine Mercy kekatamu. Bakit? Uling ing tiwalang a iti, iti magdala yang kapayapan, ing tiwalang a iti, iti magdala yang kasalpantayanan, at ing tiwalang a iti magdala yang relasyun king bawat metung at metung kekatamu. Talakad tamu. Pasyag taya pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan, itang ngan pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk, wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Bista man e ta ikit, kaluguran taya ing Ginu tang Jesucristo. King mitmung kapanaligan, manalangin ta keya. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Itang ngan pu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing mayayaus king kasalpantayanan at bie, a e pa mekibat king panagkat ning kekatang Ginu, ban maniwala la king Anak ning Dios, at mikabie la kapamilatan na, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing ing kasalpantayanan da masusuri king kapagsubukan, Ban ing kasakitan da mapupus na, at ing kapanayan da't kapanaligan manatiling mabie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing abihag ning pamikasala, ban tanggapan da ing kayapan ning pamamatawad ning Dios, at ding kapararang tau, at apatawaran da no man ding mekasugat karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para karing malungkut at mipaimburisan, para karing masakit at mamamate, at para karing manaya king panyubling mie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Para king komunidad a nung nu tamu makabilang, ing kekatang parokya, balen at bansa. Ban asaupan taya ing metung at metung sumulung king lugud, pamisan metung at kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Abe tala pu king kekatang panalangin ing pamanalangin king kapayapan, lalung-lalu na king dialogue a gawan da pu reng bansang migigera, na sana mikasundu na la at akamit tamu ing alang anggang kapayapan, na itamu pagnasan tamu, panalangin tamu king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Panalangin tala naman ding kekatang kapatad atyu karin king Middle East na magobra manintunan at magdalang kabiayan kekatamu, na ngeni masisipit kaniting giyera, na sana patatagan na la ning Dios ing karelang kasalpantayanan at ing proteksyun a ibie na karela, libutan na ning kaguluan. Panalangin tala king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Abe tala king kekatang panalangin ding AO, PMDC, Rodel Gutierrez Jr., Andy Raquel Castro, Calaguas family, Enwino family, Chantre Enwino, Richard Chona Yumul ning Pagapit Ong, king makapasubaling kayadwanan nang Debbie Rason, para king ligtas nang pamaglakbe, Rodel Gutierrez, para king kaladwa nang Jose Roman Sr., Jr., Antonio Liminada, Juanita, Leandra, Charlie, Alberto, Francisca, Dolores, Josephine, Angelito, Christian, Paterno, Teodora, Ignacio, Perla, Reynaldo, Ernesto, Marcelino, ampo i Macaria, panalangin tala king Ginu. Ginu, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi. Aduan ta ngeni ing kekatamung sariling kapagnasan. O sinubling mebie Ginu, bustan mung miras kekami ing kekang tula at kapayapan, karing sablang aldo, pagkalub mu kekami manatili kang kayabe mi, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Amen. Butang mu na kang pogi nung pinos nini, ketang kekatang kaya. Puri ing Dios, meto sikluban kekang kayapan, iti maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilan. Puri ing Dios, meto sikluban kekang kayapan, maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilan. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, king kapamilatan ning kasalpantayanan at binyag, meging bayu king lelangan, tanggapan mu reting ain ning kekang balayan at idala mu kami king tulang alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya. Pupurian da ka king lubus a maragul a tula kaniting panaun ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, dinarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi ing papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasat kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kekang krus at pamanyubling mie, labus mu kami. Ikang kapagligtas mi. Inyang ini ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu ning kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung a yatu bang miganap ya king lugud, kambe nang Leon a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono, ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenaya subling mie, ampo reng sablang miangu na bie, tanggapan mu sa king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe ra San Jose, keng esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, ding sala mi keka, anti pamamatawad mi karing sala kekami, e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Lawan mu kami, pakaluluan mu kami. Kilala ku ing kasalanan yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Amen. Siklaud kayu pu para king panalangin nang Pope Leo XIV para king disarmament and peace. Itang ngan pu, basan taya ing panalangin king kekatamu pung monitor. Itang ngan pu. Ginu ning bie, lelangan meng balang metung a tau kekang wangis. Maniwala kami na lelangan mu kami para king pamisan metung, ali para king pamisagsagan, para king pamikakapatad, e para king kasiran. Ikang mengamanu karing kekang alagad, ing kapayapan manatili ya kekayu. Ipagkalub me kekaming kalam ning kekang kapayapan, at ing sikanan bang gawan yang katutuan iti king kekang kapanaunan. Ngening aldo daraun mi ya iting panalangin para king kapayapan king mabilug a yatu. Aduan ming itabili da ring sablang bansa ing karelang sandata, at pilinan ding dalan ning pamikasundu at diplomasya. Ilako mu karing pusu mi king kamua, paginagit at kelang malasakit, bang kanita maging dalan na kami ning pamikasundu. Saupan mu kaming abitasa king ing tune seguridad, e ya manibatan king upaya a bunga ning takut, nune king kapanaligan, katuliran ampong pamisan metung ding memalen. Ginu, asagan mu la ring pamuntuk da ring bansa, bang mika tepangan lang balikdan ding nanumang bage a pasari ning kamatayan. Ituknang ing labanan karing armas at isentru ya ing bie da ring lalung migit a maina. Mananu na sanang kapilan man e miral king yatu ing banta ning sandatang nukleyar. Banal a Espiritu, gawan mu kaming tapat at talapag-obra ning kapayapan aldo-aldo karing pusu mi, karing pamilya mi, karing komunidad at karing balen mi, bang ding sablang mayap a balita balang kimut painturu king pamikasundu at king balang pamagpasya para king dialogung maging yang bini ning bayung yatu. Amen. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing sakramentu ning kekang pangakabus a tinggap mi, manatili la sa kapilan man karing pusu mi't kaisipan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nung buri ye pung pangadyan aldo-aldo itang panalangin a ita, pwede taya pung i-download, magken pung kekatamung Facebook page. At ikabit taya pu karin. I-share mi ya pu kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Duku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie ning keyang Anak, ing Dios kinabus na kayu king keyang Anak, panuanan na ko sana king keyang ligaya. Amen. Ing mengabus dinan na kayung alang anggang katimawan, amanu yu sana ing bie nang alang kapupusan. Amen. Kapamilatan ning kasalpantayanan, mibangun kayu kambe ning binyag, mananu sanang maging banal la ring bie yu, bakung makayagum keya king bie alang angga. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Mayap a yabak pu kekayu ngan.